Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng wa, ƀing ƀôn sang khăp ing, yua anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ƀiă truh abih. Dŏ sa hrơi dơ̆ng gih abih blan 7 kơčưm kơ blan 8. Anŭn mơ̆ng blan 8 anai ta sem lăng hiư̆m pă tui ta ƀuh kơ tơlơi hơdip ƀơi rŏ ala tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua dah mơ̆ng thun blan anai lĕ ñu kiăng čưh kơ abih bang bruă arăng kiăng tơbiă đuaĭ kơ ñu. Tơdah ñu ƀu ngă tui tơlơi phiăn mơ̆ng kơpul ƀôn hơgŭm. Laih dơ̆ng mơ̆ng hơdră mơ̆ng tơlơi sĭ dram gơnam. Laih dơ̆ng wơ̆t prăk, wơ̆t lŏm ta mơ̆ng tơlơi plih nao rai ƀơi ala anai lĕ. Tơdah Việt Nam ñu ƀu thâo plih ôh mơ̆ng tơlơi phiăn ñu hmâo ƀôn krơ̆ng. Mă mơ̆ng lơ 1 thun 2016 dih, ñu ƀôn krơ̆ng ñu hiam. Truh ră anai, hiư̆m pă arăng kiăng dưm ñu. Yua anŭn hă anai lĕ ñu rŭng răng pơmă yơh. Kơ tơpul hơdră mă bruă kơ tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn ană mơnuih. Anŭn tơlơi keh kăl ană mơnuih anai lĕ arăng tơña ruă abih bang bruă ñĕt ñu hă anai mơ̆ng tơpul EU yơh. Mơ̆ng tơpul Yuan dŏ lu. Lĕ čar Đức, Pháp, Anh, Mỹ. Kơ ƀing tơpul Yuan kơ pô, kơ lĕ ră anai lĕ rŭng, čut čur kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam, pă anih ñu dih, lĕ kiăng plih djăl. Tơdah ƀu plih djăl ôh, ƀu hmâo pha rơ̆ ôh, tơglăm drơi jăn ñu mơ̆ng tơnao ia rơsĭ. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi kiăng răk brơi tơ ih ƀiă, tơ ih ƀuh jơlan kơ bruă mă, mơ̆ng tơpul ƀôn hơgŭm, mơ̆ng rơtŭ ngă bruă ră anai, mơ̆ng tơpul prŏng, laih dơ̆ng yap kơnuk kơna, pô hlơi ƀu tui gưt tơlơi phiăn, laih dơ̆ng pô anŭn ñu čơm čưh kơ tơlơi sĭ mơnia, čưh tơlơi mơnơ̆ng prăk mah, lu dram gơnam kơ anŭn. Tơ ih ƀôn sang, ƀôn sang plơi pla. Kơmơi hmâo phrâo mă jing lơ hrơi 31. Jing anai, mơguah mơđung anai tơlơi yơh lĕ. Brơi rĭm čô kơ ană ƀôn sang thâo kơ Yuan anai hiư̆m pă ñu jing. Anŭn kâo kiăng răk tơlơi Yuan ƀiă. Yua dah pơhiăp tơlơi Mi, mơi tơlơi čun glaĭ dịch glaĭ mơ̆ng kơ gô, jing tơlơi Yuan mơ̆n wa. Nhóm tư vấn nội địa của Liên hiệp châu Âu, DAC, ñu iâu EU, vừa bày tỏ sự quan ngại sâu sắc về chính trị, ñu iâu chỉ thị 24 của Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Việt Nam và việc tiếp tục đàn áp xã hội dân sự, ñu iâu đất nước Đông Nam Á. Đồng thời, nhóm này kêu gọi, ñu iâu Ủy ban châu Âu, EC nên thực hiện các biện pháp cần thiết để Việt Nam thực hiện đúng các cam kết. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi Việt Nam ñu kiăng čưh pơdah abih bang bruă ñu ƀôn krơ̆ng. Hiư̆m pă ñu jing. Ñu iâu EC anai. Akŏ ñu DAC. EU pơdah brơi ruă ruih kơ tơlơi anai. Yua kơ lu mơnuih lu tơpul thâo kơ bruă anai lĕ ñu ƀu thực thi ôh kơ bộ luật kơ ñu. Ñu iâu chỉ thị 24 ñu anai lĕ ñu ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ luật ñĕt ñu mă pơ tơlơi phiăn anai. 131. Tơlơi phiăn kơ ñu anŭn lĕ tui hluai ƀu hmâo mơnuih ană ƀôn sang ƀu hmâo quyền, ƀu hmâo tơlơi dưi lĕ tơ ñu, ƀuah tơ ñu ôh. Kơnơ̆ng ñu yơh dưi kơ abih bang. Mơsĕ anŭn ta lăng ră anai hiư̆m pă lĕ ñu jing. Kơ mơ̆ng anai mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ñu ƀu tui ôh kơ tơlơi phiăn tơpul ƀôn hơgŭm, laih dơ̆ng hiư̆m pă ană ƀôn sang ñu kiăng tơlơi hơdip. Ñu lĕ tui ñu pơmĭn. Ră anai kơnơ̆ng arăng ngă mơnuih ană ƀôn sang rai ñu ƀu rai ôh. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh phương hướng hă anai lĕ. Trong anŭn mơ̆ kơ đảng kơ ñu lĕ ƀu hmâo trụ cột kơ gia đình ñu tah. Ră anai ñu mă sơkơi Nguyễn Phú Trọng. Nguyễn Phú Trọng pap ñu, Nguyễn Phú Trọng ñu djai laih. Ră anai jing mă sơkơi ông Tô Lâm, hiư̆m pă phương hướng sơkơi ông Tô Lâm anai ngă trong nội bộ đảng kơ ñu. Đĭ piar mơ̆ ƀôdah hiư̆m ƀơi. Anŭn ta lăng hơdră mơ̆ng anai pơ anăp lĕ Cộng sản Việt Nam ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ sơ luč rai kơ tơlơi lŏn ala ñu pô, lih prai kơnung djuai ñu pô đôč. Anŭn akŏ ñu čih nhóm tư vấn anai ta ƀuh laih. Nội địa của Liên hiệp châu Âu anai lĕ mơdah đĭ abih bang bruă yua hơget ñu jing, hiư̆m ƀơi ñu kiăng mơdah đĭ kơ tơlơi anai. Tơpul mă bruă ñu iâu DAC anai lĕ EU được thành lập trên cơ sở ñu iâu Hiệp định Tự do Thương mại giữa Liên quốc châu Âu và Việt Nam. Cụ thể là theo chương 10 về thương mại. và Phát triển Bền vững, TSD của hiệp định. Anŭn tơlơi abih bang bruă arăng mă bruă amăng tơpul hăng tơlơi hơkŭm, kiăng djơ̆ amăng tơlơi phiăn. Pơ tơdah lŏn čar ƀơi ñu mă bruă ƀu djơ̆ amăng tơlơi phiăn ôh, hiư̆m pă čar ñu tŭ. Djơ̆ mơ̆ ñu tŭ ơm bit tơpul ta nao mă dah tŭ pơ Mi, ƀôdah tŭ Việt Nam ta mă bruă ƀu djơ̆ ôh luật tơlơi công ty arăng hmâo tŭ. Pô anŭn lĕ arăng sa thải ñu yơh. Či lĕ arăng pơtơbiă đuaĭ ñu, arăng ƀu kiăng yap ñu sa čô mơnuih công nhân dơ̆ng ôh. Arăng ƀu yap ñu sa čô mơnuih tŭ mă bruă amăng anih kơnuk kơna công ty anŭn tah. Tơlơi anŭn tơlơi phiăn. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơmơi ƀuh lu kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp Việt Nam ñu rŭng pơmă yơh tŏ mơ̆ng thŭn blan anai. Yua dah ñu ƀuăn krŏng mă mơ̆ng thŭn 2016 dih laih. Kiăng laih dơ̆ng tui gưt kơ abih bang. Tơdah ƀu gưt, yua dah rĭm ñu nao báo định kỳ thường niên ñu yap. Wăt thŭn wăt, thŭn wăt ñu nao ký. Samơ̆ truh ră anai mă mơ̆ng thŭn 16 truh ră anai tơmơi tơlơi ƀuh. Tơm tơgưl laih, 2024. Kiăng tui ñu pơčah lĕ tơ 2022. Ñu hoàn tất kơ tơlơi sĭ mlia tơlơi bui ƀơ̆ng. Ƀu hmâo soh tơlơi phiăn tah. Ñu ngă tui pơ abih bang ñu lĕ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ta ƀuh, truh ră anai 24 laih. Anŭn kiăng tui kơmơi sem lăng phương hướng Việt Nam lĕ, ƀrư̆ hrơi ñu či rai kơ ñu pô yơh, mĕt wa. Ih ƀuh laih ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta anai. Ƀing ƀu đaŏ ñu pơgôp brơi đaŏ mơ̆n. Laih dơ̆ng ƀing đaŏ laih ñu pơgôp lĕ đaŏ mŭt tơpul ñu dơ̆ng. Ñu kơt ñu ngă, ñu kiăng hmâo ñu lĕ. Yap hmâo dân số tơ ñu, kiăng pơkơdơ̆ng amăng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đôč. Ñu ngă anai mĭn hơgŏm ñu lĕ mĕt wa, samơ̆ tơlơi anai ƀu hơgŏm ôh ƀơi anăp. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ, abih bang kơ tơlơi tôm klôm ñu lĕ. EU ñu yua vô cùng quan ngại khi biết rằng có một chỉ thị mật về an ninh quốc gia do các lãnh đạo cấp cao của nước này ban hành, mang tên Chỉ thị 24 thông qua thông cáo của ñu yua DAG 20, EU. Thông cáo anai hiư̆m pă ta ƀuh, viết sau cuộc họp của nhóm này với các đại diện doanh nghiệp, người lao động và các tổ chức phi chính phủ tại Bruges, Bỉ. Yua hơget ñu lĕ abih bang bruă ƀing tơpul mă bruă DAG anai lĕ EU vô cùng tơlơi quan ngại kơ abih bang bruă kơ ñu ngă yua hiư̆m pă tơlơi anai ñu mĭn hơgŏm. Samơ̆ dưi hơgŏm ƀơi anih tơpul mă bruă. Chỉ thị anai ñu lĕ thiết lập chính sách ngăn chặn việc hình thành các tổ chức chính trị độc lập, kiểm soát quyền tự do ngôn luận và kiểm soát việc phổ biến các thông tin chỉ trích đảng cầm quyền. Ñu yua, yua hơget abih bang bruă ƀu brơi ôh kơ tơlơi chỉ thị ñu thành lập thì ñu lĕ ñu pơgăl kơ lŏn čar kơ ñu pô, lĕ ƀu brơi pô hlơi ôh dưi mơdah kơ tơlơi soh sat kơ ñu pô. Anŭn hơnai lĕ ƀing tơpul mă bruă sĭ mlia phŭn ƀôn gŭm prŏng EU thâo krăn kơ tơlơi anai lĕ jing kơnuk kơna Việt Nam. Ñu rŭng pơmă, ñu pơmĭn ñu hơgŏm ñu yua chỉ thị 24 anai. Samơ̆ ƀu hơgŏm kơ tơpul arăng mă bruă ôh. Ñu yua phủ nhân quyền, ñu yua nhân quyền là tự do họp hội, lập hội, tăng cường giám sát công dân và kiểm soát các cộng đồng. Của nhân dân, tuyên bố EU ngày mùng 6 tháng 6 nhận định. Anŭn tơlơi pul mă bruă hăng EU mơdah đĭ lơ 6, lơ 6 thŭn 2024, mơdah đĭ kiăng tôm klum brơi thâo kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo hiam hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih ôh. Với lý do như trên, nhóm này cho rằng chỉ thị 24 đi ngược lại cam kết về thương mại và phát triển bền vững như đã nêu trong hiệp định EVFTA, bao gồm có việc như thực hiện các nước và đặc biệt là lời hứa của Việt Nam về việc phê chuẩn Công ước WTO số nhiều 87 về tự do lập hội và bảo vệ quyền tổ chức. Yua dah tơlơi tôm klôm ñu lĕ abih bang bruă ñu lĕ kiă kriê leh dơ̆ng hăng tơlơi hơđong hiam klă, mrô 87 anai, hmâo tơlơi lập hội. Pơ ñu brơi anŭn mơ̆ng luật tơlơi an ninh chỉ thị 24, ƀu brơi arăng chỉ trích tơ ñu, ƀu brơi arăng pơdah tơlơi soh sat tơ ñu, hiư̆m pă či ƀai lập hội lập luận anai. Anŭn ñu ƀuh tơlơi anai lĕ arăng thâo kơ bruă kơ ñu ngă jrung mai anŭn yơh. Mă mơ̆ng blan rơma, VOA đã đưa tin thực thể 88, rồi dự án 88, một tổ chức phi chính phủ nhiều quốc tế có trụ sở ở Nam Mỹ. Nam Mỹ anai chuyên vận động nhân quyền cho Việt Nam. Anŭn tơpul mă bruă hăng tơlơi găl kơ kiăng Việt Nam ñu thực thi kơ bộ luật hăng tơlơi em anai là quyền phụ nữ, quyền người lao động, tơlơi tŭm klum anai. Mơsĕ anŭn mơi mơčih tơlơi yơh lĕ anai hlâo abih mông mĕt wa ah, mơ̆ng anai mông dơ̆ng mơi mơđung tơlơi yơh lĕ Jrai New Free, Yuan rŭng, kơ mơ̆ng anai pơanăp arăng kiăng mơčih, mơ̆ng ƀuh hŏ ñu. Bơni ră ƀă anih, bye bye.